교회와 예배당은 좀 다르죠. И церковь, и здание церкви немножко отличаются друг от друга. 교회는 에클레시아라고 하고요. 예배당은 처치라고 흔히 합니다. И церковь называют экклесией, а церковь называют по-английскому. 이게 성경에서도 보통 예배당을 성전이라는 개념으로 쓰고요. 교회는 좀 다릅니다. И в основном в Библии написано о храме больше. 그러면 에클레시아라는 말이 뭐냐? 교회의 뜻이 뭐냐면 구원받아 구별된 하나님의 자녀들의 모임을 말하는 겁니다. А что такое экклесия? Это то место, где собираются люди, которые получили спасение. 그러니까 구원받아서 성별된 사람들의 모여 있는 성도들이 모여 있는 그 모임 공동체를 교회라고 하는 겁니다. И мы называем церковью то место, где собраны те люди, которые избраны и стали чадами Божьими. 그거를 에클레시아라고 이렇게 합니다. И смотря на это, называют экклесия. 그 성도들이 모여서 예배드리는 그 장소를 그곳을 우리가 이제 처치라고 합니다. И место, где собираются люди, мы называем церковью. 그거를 이제 다른 말은 예배당이라고 하는 거죠. Другими словами, это просто помещение. 그래서 우리가 교회를 짓는다 하지 않고요. 성전을 짓는다 하는 식으로 표현하는 이유가 거기에 있습니다. И поэтому мы называем, когда мы не строим церковь, а мы строим храм, поэтому так называем. 그러니까 교회는 짓는 게 아니고 구성되는 거고요. 성전은 짓는 거지요. И церковь, она не строится, она как бы строится, и храм по-другому. 그래서 우리가 성전보다, 그러니까 그 예배당보다 중요한 것은 교회입니다. И важнее, чем помещение просто в церкви, это храм. 우리 예수한교회의 탄생을 우리가 21년 전에 있다는 얘기는 이 건물을 졌다는 말이 아니고 그때 구원받은 성도들의 모임이 시작됐다 이런 얘기예요. А то, что наша церковь построилась 21 год назад, это не потому, что тогда построилась, а потому, что тогда были уже верующие, которые собирались. 그리고 나서 그의 예배당은 한 1년, 2년 후에 세워진 겁니다, 사실은. А помещение уже было построено после 1 и 2 лет. 정확하게 보면 한 1년 반 후에 이게 이제 이 예배당은 세워졌죠. Другими словами, после года было построено сам храм. 그래서 우리 교회의 시작은 사실은 위치는 여기가 아니고 저 성정동 저쪽에 있습니다. И в основном начало нашей церкви находится в другом месте. 자, 그러면 이 교회를 하나님이 구원받은 성도들로 하여금 구성하면서 우리에게 준 사명이 있어요. И есть миссия, предназначение Бога, которое Бог дал тем людям, которые уверовали в Него. 마태복음 16장 18절에 보면은 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심이라는 그 고백 위에 세워지는 것이 교회입니다. И от Матфея 16:16 говорится: «Ты Христос, Сын Бога Живого», говорится, что Господь построил на камне церковь. 그러니까 사람 좋은 사람들이 모여서 교회가 되는 게 아니고요. 성격하고는 아무 상관없습니다. 예수를 그리스도로 믿는 사람들이 모이는 것이 교회 시작이죠. И начало церкви — это не где собираются люди с хорошим характером, а где люди собрались, которые верят. 그래서 교회 사명 중에 가장 중요한 건 뭐냐? 오직 예수 그리스도를 믿는 공동체입니다. И важное предназначение церкви — это помещение, где верят только в Иисуса Христа. 이게 갈보리산 언약이에요. И это завет Голгофы. 예수님께서 십자가에서 죽으시면서 다 이루었다 할 때 왜 다 이루었다고 하느냐? 이 땅의 가장 중요한 것을 그리스도가 해결했다는 거거든요. И Господь, когда был распят на кресте, Он сказал: «Все совершилось». Это почему? Потому что все проблемы разрешены. 성도들은 그래서 예수를 그리스도라고 믿어야만이 교회가 시작되는 거예요. И когда верующий человек начинает верить, что Иисус есть Христос, только тогда церковь начинается. 두 번째 사명이 있습니다. Есть второе предназначение. 예수를 그리스도로 믿는 우리에게 준 사명이 뭐냐? 그들이 이제 하나님 나라를 만들라는 겁니다. Говорится, что мы, которые верим в Иисуса Христа, теперь должны совершить Божие Царство. 그게 감람산 언약이에요. И это завет Елеона. 예수님께서 이 갈보리산의 언약을 아는 제자들을 감람산으로 다 불러 모아놓고 40일 동안 하나님의 나라를 너희들을 통하여 이루어갈 것이다 이 얘기를 했어요. И Господь после завета Голгофы собрал всех учеников на горе Елеон и говорил в течение 40 дней о Божьем Царстве. 그래서 여러분을 통해서 여러분의 현장에 하나님의 나라가 세워져야 되는 것이 정상입니다. И поэтому нормальное явление то, что на ваших местах действий вы должны совершить Царствие Божье. 예를 들면 하나님 나라의 반대가 뭐죠? А обратная сторона Царствия Божия какая? 마귀의 나라예요. Это царство 뭐 сатаны. 마귀의 나라는 특징이 뭘까요? А царство сатаны особенность какая? 분열과 다툼과 갈등입니다. Это ссоры, разногласия и ропот. 우리가요, 여러분이 예수 그리스도를 믿음으로 인하여 여러분이 현장에
평안이 그리고 화평이 그리고 기쁨과 감사가 나타나야 되는 것이 정상입니다. И нормальное явление то, что на ваших местах действиях будет всегда выходить благодарность и радость. 사단이 역사하는 곳은 늘 다툼이 있어요. А в действиях сатаны всегда есть разногласия. 뭐 작은 것 가지고 상처도 받고 뭐 삐지고 원망하고 이럴 수 있는 것이 뭐냐? 아무것도 아닌데 그걸 막 굉장히 기분 나쁘게 생각하게 하는 게 사단이 자꾸 부추기는 거거든요. 그 감정을. И вроде бы ничего особенного, но человек из-за маленького получает радость, начинает злиться, это потому что сатана так действует. 하나님의 나라는 뭐냐? 그리스도의 사랑으로 그 현장을 다 치유하는 겁니다. А Царствие Божие какое? Это человек Христа будет исцелять место 그래서 действия. 여러분이 교회의 사명이 뭐냐? 여러분이 가는 현장마다 하나님의 나라가 임하도록 해야 됩니다. И предназначение церкви, которое вам было дано, это чтобы на ваших местах действиях вы смогли совершать Царствие Божье. 자, 그럼 어떻게 그게 가능할까요? И как это возможно? 세상 사람들은 현장에 어떤 평화가 임하는 것을 우리가 막 노력하고 참고 이래야 된다고 생각하거든요. И люди думают, что нужно как-то стараться и надо терпеть. 그건 잠깐은 되는 것 같아요. И это как-то временно получится. 그러나 그건 또 시간 지나면 더 문제가 옵니다. Но со временем могут прийти проблемы. 여러분 참아가지고 뭔가 좋게 만들면 나중에 억울해요. И человек, если будет терпеть и ждать, в конце концов, он все равно будет один. 내가 한 것만큼 결과가 안 나오면요, 막 억울하다니까요. А что, если человек старался и не получился, он начинает грустить. 우리 옛말에 저 본전 생각난다고요. И есть такое слово в корейском 뭔가 막 слове. 노력했는데 결과가 안 좋잖아요. 그럼 본전 생각난다니까. И что, если я вот старался, не получился, я начинаю все вспоминать. 그러면 더 문제가 와요. И придут еще проблемы. 그러면서 이럽니다. 내가 이만큼 참았는데 너 왜 그래? 그런다고 그래요. И потом говорю, я же так терпел, почему ты такой? 내가 이만큼 노력했는데 너 왜 그래? 이러거든요. Говорю, что я так старался, а почему ты так? 그리가지고 하나님 나라 이루어지지 않습니다. Если будем так делать, то Царствие Божие не снизойдет. 하나님 나라는요. 그리스도 안에서 참다운 행복을 내 자신이 누려야 돼요. И я должен во Христе Иисусе наслаждаться. 어떤 환경과 상관없이 나 자신이 감사하고 기쁘면 그 나라가 임하게 됩니다. Неважно, где я нахожусь, если я буду в душе благодарности и радости, то будет все. 그래서 하나님 나라를 이루어진 것은요. 하나님을 만나고 누리도록 만드는 것이 하나님 나라를 세우는 일이에요. И Божие Царство – это когда человека мы соединяем с Богом. 여러분 우리가요. 그 사람에게 자꾸 기대하게 되면 그 사람에 따라서 감정이 왔다 갔다 합니다. И когда мы надеемся на человека, мы начинаем то падать, то вставать. 근데 하나님을 만난 하나님의 자녀가 그 은혜 때문에 행복하면 무슨 말을 하든지 뭐라도 그게 그렇게 상처가 안 돼요. Но если человек Божий, который всегда благодарен и счастлив, сколько бы ему ни говорили, он не будет получать раны. 사람의 말 때문에 내 기분이 자꾸 왔다 갔다 업다운 된다 그러면요. 아직 영적으로 어린아이 수준인 겁니다. А что, если из одного дела я буду получать раны и буду следовать по своим эмоциям, то значит, это еще духовно не вырос человек. 성숙해야 돼요. А нужно, чтобы вырос. 아이들은 뭐 장난감 하나 주고 안 주고 용돈 주고 안 주고 가지고 막 삐지고 막 그러잖아요. 근데 어른들은 상관없잖아요. А дети, когда мы им даем карманные деньги или игрушки, они то радуются, то нет, а взрослые им же без разницы. 우리가 성숙한 신앙이 된다고 하는 것은 복음을 누리는 삶이 시작되는 А 겁니다. взрослое вероисповедание, это говорится о том, что начинать наслаждаться Евангелием. 성경의 인물들이 많이 И 나오잖아요. очень много персонажей в Библии. 대표적으로 요셉을 한번 봅시다. Основной персонаж это Иосиф. 요셉의 환경의 변화에 따라 그 감정이 기복이 있었냐? 없었습니다. Разве у Иосифа, следя по его окружениям, он по эмоциям следил? 다윗을 봅시다. Посмотрите на Давида. 다윗이 억울하게 누명 쓰고 또 억울하게 막 쫓기는 입장이지만 그것 때문에 억울하다 이런 적 한 번도 없어요. И Давид ни разу не говорил, что он так-то терпит трудности. 자기는 나라를 구했는데 가장 위태로울 때 왕을 도와서 나라를 구했는데 그 왕이 나를 라이벌로 여기고 죽이려고 할 때 얼마나 억울하겠습니까? И когда он спас целую страну и царя, насколько было ему обидно тогда получается, если когда царь хотел убить его. 근데 다윗은 그렇게 억울하게 생각 안 했어요. Но Давид не думал об этом. 사울 왕을 도리어 이해했어요. Он наоборот понял Саула, 아, 저분이 좀 뭔가 불안해 하는구나. что этот человек сейчас где-то 아, переживает, 나에 대해서 오해를 하고 있구나. где-то ошибается. 그래서 도리어 그 사울 왕을 다윗은 불쌍히 여겼습니다. Другими словами, Давид жалился над царем Саулом. 그때 다윗이 도망가면서 한 고백이에요. И это исповедь Давида, когда он был в бегах. 여호와는 나의 목자시니 난 부족함이 없다. Господь пастырь мой, я ни в чем не нуждаюсь. 그가 나를 아무리 죽이려 한다 하더라도 그건 그 사람의 문제고 나는 평안하다. И насколько бы он ни пытался меня убить, это его проблемы, а я спокоен. 그래야 그 현장에 하나님 나라가 임하는 거예요. И только так на местах действиях снизойдет Божие Царство. 그래서 그건 내 힘으로 안 된다는 거예요. И в этом говорится, что это не получается моими силами. 성령 충만해야 가능합니다. Нужно преисполниться Духом Святым. 성령 충만한 것은요. 하나님의 말씀이 나의
삶 속에 적용되는 걸 누리기 시작해야 가능한 거예요. А что такое преисполнение Духом Святым? Это когда Божье Слово я начинаю наслаждаться 성령 ею. 충만한 사람은 억울하다고 생각 안 합니다. А человек, который преисполнен Духом Святым, он не говорит, что 그게 он 하나님 계획이 потерпел. 있다고 믿는 거고. Он верит в то, что на это есть Божий план. 억울하다고 생각하면 이미 하나님 나라가 임하지 않아요. И нельзя думать, что я где-то так не так получил. 인간적으로 노력한 사람은 억울하다고 생각해요. А человек, который старался всем, он будет так думать. 내가 노력했는데 그 결과가 안 오자 그러면 억울하다고 생각해요. И говорится, что я так старался, и в конце концов говорит, что я несправедлив. 제가 옛날에 그랬다니까요. И я был раньше таким. 저는 이렇게 좀 참 못되는 건지 몰라도 이렇게 집사람을 고생시킬 건 다 해놓고도 가끔 이제 뭐 좀 설거지도 하고 뭐 이런 거 해줄 때 있잖아요. 그러면서 딱 반응을 보는 거예요. И я, когда старался ради жены, я даже мыл посуду и смотрел на ее реакцию. 고맙다 하나 안 하나. Я ждал, скажет ли она спасибо или нет. 그러다 고맙다 안 하면요 삐져요. Если она не скажет спасибо, я начинаю 아니 내가 обижаться. 했으면 고맙다고 해야 되는데 왜 안 하지? 뭐 이러면서 그러니까 한 보람도 없지. 그리고 그래도 싸우니까. И я вроде бы ожидал, что она скажет мне спасибо, но не говорит, поэтому я говорю, что несправедливо 그게 получается. 왜 그러냐면요. 하나님이 주시는 은혜로 누리는 게 아니라 내 인격, 내 노력으로 뭔가를 만들려고 했으니까요. И я решил что-то делать не по Божьей благодати, а своими силами, получается. 그러니까 집사람이 그러더라고. 하지 말라고. И потом жена говорит, не делай 누가 тогда. 하라고 했냐고. Кто тебе говорил делать? 얘기 들으면 맞아요. 괜히 해고 괜히 싸우는 거야. И она правильно говорит, что зря мы только поругались. 어느 날 알았어요. В один день я понял, 내가 행복하지 않구나. что я несчастлив. 내가 사람을 의지했구나. Я надеялся на человека. 그냥요 내가 가족을 위해서 이렇게 할 수 있다는 것 자체가 행복하구나. И я просто счастлив от того, что я могу быть с семьей. 내가 깨끗이 닦아놓은 그릇에 가족들이 밥을 먹는다는 것 자체가 너무 행복하고 감사한 거예요. 그냥. И насколько благодарное дело, что я могу вместе кушать с одной тарелки. 내가 청소해놓은 집에서 가족들이 평안하게 있다는 것 자체가 행복한 것이지 그걸 알아달라고 하는 것 자체가 웃기는 거잖아요. И насколько счастлив, что я могу убираться у себя дома ради семьи. Зачем мне говорить, чтобы признали это? 그럼 어디 청소 용역하는 데 가서 돈 받고 하든가. И ну или надо, чтобы получить признание, ну да идти работать тогда уборщиком. 이게요. 사람을 의식하고 그러면 절대 그 현장 하나님 나라 임하지 않습니다. Если надеяться на человека, то на это место здесь никогда не снизойдет Божье Царство. 수고하고 싸우는 거예요. И будут только трудиться, и будут 그걸 ссориться. 뭐라고 하는지 아세요? И что говорят на это? 헛지랄이라고 하는 거예요. Говорят, что пустые 이게 старания. 왜냐하면 복음을 못 누리면 그렇게 되는 거예요. Если не знать Евангелие, то получается так. 구원받은 하나님 자녀라는 사실만으로 여러분은 행복해야 될 줄 믿습니다. Я верю в то, что вы являетесь Божьим чадом, это и есть счастливое 그리고 дело. 나를 놓고 뭐 비난하는 사람 그 사람의 문제예요. 그 사람을 내가 안타깝고 여기고 기도해 주면 되는 거예요. И даже если пусть меня осуждают за спиной, неважно, можно просто помолиться за этого человека. 교회는 이 비밀을 누리라는 겁니다. И говорится, что в церкви нужно наслаждаться этой 그래야 тайной. 전 세계 하나님 나라가 임하는 И 거예요. только так по всему миру снизойдет Божье 그게 Царство. 아무것도 아닌데 그 너무 작은 건데 이거를 영적으로 해석하는 능력이 없어가지고 계속 갈등하는 거예요. И вроде бы ничего особенного, но так как это духовное, они начинают всегда колебаться. 마태복음 16장 18절에 뭐라고 얘기했죠? Что говорится от Матфея 16:18? 교회는 음부의 권세가 이길 수 없는 곳이다 그랬어요. Говорится, что церковь, врата ада не одолеют ее. 어떻게 하기 때문에 이길 수 없다는 얘기일까요? И почему же не одолеют ее? 내가 복음을 누리고 있으면 사단이 공격할 틈이 없는 거예요. Если я буду наслаждаться Евангелием, то у сатаны не будет шанса атаковать меня. 요셉의 형들은 요셉을 공격해가지고 엄청나게 그를 무너뜨리려고 했는데 요셉이라는 교회는 흔들리질 않았어요. Братья Иосифа хотели его, чтобы он разрушился, но Иосиф, он не шатался. 사울은 다윗이란 사람을 공격한 겁니다. И царь Саул атаковал Давида. 그런데 다윗이란 교회는 흔들리지 않는 거예요. Но церковь, Давид, который являлся церковью, он не 여러분 колебался. 교회는 구원받은 내가 교회고 구원받은 성도들의 모임이 교회입니다. Церковь, я церковь, которая получила спасение, и церковь то место, где собираются люди, которые получили 여러분이 спасение. 사단에게 속지 않으면 사단은 여러분 앞에 굴복하게 되는 거예요. Если вы не будете обманываться сатаной, то сатана будет на коленях. перед 악한 вами. 데 미련하고 선한 데 지혜로워라 그런 거예요. И нужно быть очень мудрым именно в 하나님의 хорошем. 계획에는 지혜로워야 되고 세상 사람들이 말하는 데는 미련해도 돼요. И нужно быть мудрым в Божьем плане, а то, что мирские люди говорят, надо просто. 보통 세상 사람 이럽니다. 가정에 문제가 있다 그러면 뭐 잘해줘봐, 뭐 좀 해봐, 참아봐. 그게요 미련한 짓이에요. И мирские люди говорят, если кто-то тебе делает трудно, ты должен просто сожалеть.
하는 동안에 될 것 같아도 하는데 결과가 안 좋으면요 더 삐지고 더 화나고 더 억울해요. И люди говорят, можно стараться и получится, но если не получается, человек говорит, что он несправедлив. 세상 사람의 말에는 미련해야 돼요. И на людские слова нужно их с сожалением 아 смотреть, 저렇게도 하는가 보다. что да, и так говорят, 그러나 난 저렇게 안 하겠다. но я не буду так. 난 하나님의 말씀 붙잡고 누리겠다. Я ухвачу за Божье Слово и буду наслаждаться. 그게 하나님 나라가 임하는 겁니다. И это то, что снисходит Царствие Божье. 그래서 이 모든 비밀이 어디에 담겨져 있죠? И где же вся эта тайна находится? 하나님의 말씀에 담겨져 있어요. Внутри Божьего Слова. 여러분 이런 원리는 이런 영적인 원리는 세상에 어디에 가도 들을 수가 없어요. И такие духовные принципы невозможно услышать где-то в миру. 세상에 어디에 가도 이런 말은 들을 수도 없다니까요. И нигде, где бы в этом миру, никто не говорит об этом. 하나님의 말씀에만 기록돼 있어요. И это написано только в Божьем Слове. 그래서 사단의 공격을 어떠 할까요? И что мы будем тогда делать с атакой сатаны? 이 말씀을 못 듣게 하는 겁니다. Он делает так, чтобы мы не смогли слушать 여러분 Слово. 말씀을 못 들으면요 세상 사람들의 방식대로 살 수밖에 없어요. Если мы не будем слушать Слово, мы будем жить так, как люди говорят. 그러면 세상 사람의 방식대로 하면 어떤 결과가 오는지 아세요? А какое заключение, если мы будем жить так, как люди говорят? 열심히 하고 나서 나중에 후회하는 거예요. Мы начинаем усиленно что-то делать, в конце концов будем 뭔가 하고 жалеть. 나서 갈등이 와요. И мы начинаем колебаться. 뭔가 노력하고 나서요 다툼이 더 생겨요. И вроде бы мы старались, но разногласий еще больше. 왜 그런 짓을 하겠습니까? Почему же так делают? 그래서 말씀 안으로 들어가야 돼요. И поэтому нужно войти внутрь Божьего Слова. 말씀은 완전한 겁니다. Потому что Слово это совершенно. 하나님의 말씀은 살아있고 운동이어서 말씀을 들으면요 정말 영적 지혜가 확 생겨요. И Слово Божие, оно живое, как меч, и поэтому, когда мы слушаем Слово, у нас появляется мудрость. 그래서 이 말씀이 사람들에게 잘 안 박히는 거예요. Но это Слово Божие не входит в 이상하죠. 여러분 무당이 지나가다 한마디 해보세요. 그러면요 잊어지지가 않아요. И попробуйте идти, а вам шаман что-то говорит, вы не забудете эти слова. 이웃집 아줌마가 한마디 하고 나면 그걸 기억이 이렇게 잘 나요. А если соседка вам что-то скажет, вы очень хорошо запомните 근데 это. 희한하게 하나님의 말씀은 그렇게 들어도 기억이 없네. Но как ни странно, слушая Божье Слово, я не помню. 막 은혜 받았다 해놓고서 한 시간만 지나면 뭔 얘기했는지 기억이 안 나요. Говорят, я получил большую благодать, а после часа они даже не помнят, что слушали. 왜 그런지 아세요? Знаете ли, почему так? 성경에 나와 있어요. В Библии говорится, 고린도후서 4장 4절에 2 Коринфянам 4:4. 세상 신이 믿지 않는 자들의 마음을 혼미케 하여 하나님의 말씀이 광채가 비치지 않게 한다는 거예요. У которых Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет. 여러분 사단이 노는 것 같지만 아닙니다. 엄청 바빠요. Вроде бы сатана сидит без дела, на самом деле он очень 어느 정도 занят. 바쁘냐면 내가 들은 말씀을 잊어버리게 하는 만큼 사단은 정신없이 돌아다니면서 역할을 합니다. И насколько он занят, что каждый раз он двигается. 그러니까 여러분이 딱 예배 시간에도 말씀이 안 들리지 않아요? 그러면 알아야 돼요. 아 사단이 내 옆에 지금 친구처럼 와 있구나 지금. Если вы сейчас во время слова не можете хорошо слушать слово, значит вы можете подумать, что рядом сатана. 이상하게 세상 말할 때는 눈이 쩌렁쩌렁한데 하나님의 말씀만 들으면 눈이 막 감기 있는 사람도 있거든요. И как ни странно, когда мирские слова человек очень хорошо слушает, а как только слово начинает человек 그때 이렇게 слушать. 생각하면 돼요. 그 우르사 광고 있죠. 뒤에 곰 한 마리가 이렇게 덮는 거. 내 사단이 내 뒤에 이렇게 덮고 있는 거예요. И вы можете как в рекламе вспомнить, как медведь за человеком, что и так и сатана может стоять. 그리고 뒤에서 계속 바람을 부는 거예요. 말씀이 안 들리게 막 장난. 그러면요 말씀 안 들립니다. 참 졸음만 오고 사단이 우리에게 말씀을 들어가지 않도록 방해한다는 거예요. Говорится, что сатана мешает нам, чтобы мы не смогли услышать Божье Слово. 오늘 본문은요 가룟 유다라는 인생이 참 불쌍한 한 사람의 이야기예요. И сегодня местописание слова говорится об Иуде Искариоте, у которого жизнь очень 가룟 유다가 жалкая. 예수님을 3년을 쫓아다녔어요. И Иуда Искариот, он следовал за Иисусом в течение 3 лет. 그야말로 그 누구도 들을 수 없는 어마어마한 메시지를 직접 들은 사람이 가룟 유다예요. Другими словами, Иуда Искариот тот человек, который лично присутствовал и обучался 근데 у 불쌍하게요. Иисуса. 가룟 유다는 한 말씀도 그에게 남아있질 않았어요. Но как ни жалко, он ничего не осталось в нем. 가룟 유다가 저렇게 비참했던 거는 사단이 그의 말씀을 다 가져가 버린 거예요. Почему же все так закончилось очень печально? Потому что сатана все забрал у него. 그러니까요. 말씀이 하나도 가룟 유다에게 남아있지 않았다니까요. И поэтому у Иуда Искариота ничего не осталось из слова. 마태복음 13장 19절에 보면 씨 뿌리는 비유가 나와요. И от Матфея 13-19 стиху говорится о притче. 농부가 밭에다가 씨를 뿌린다 이렇게 나오거든요. Здесь говорится, что земледелец сеет семя. 근데 그 농부는 하나님이고
그리고 씨는 하나님의 말씀이다 이렇게 나와요. Говорится, что земледелец является Богом, а семя это 근데 есть 씨를 Бог. 뿌렸는데 길가에 뿌려진 씨가 있다고 그랬어요. Говорится, что есть семя, где у дороги. 근데 새가 와서 그 씨를 다 주워 먹었다. Но говорится, что приходят птицы и начинают 그러면서 съедать. 예수님이 그걸 비유하기를 마귀가 너에게 뿌려진 씨를 다 쫓아 먹었기 때문에 너에게 말씀이 하나도 들어가지 않았다. 이렇게 И 얘기했어요. поэтому Господь говорит, приходит лукавый дьявол и похищает посеянное семя. 지금도 마귀는요 말씀 먹으러 다니라고 정신없습니다. И сейчас дьявол тоже очень занят. 그게 말씀 들으면서요 계속 이 말씀이 안 남는다. 사단이 계속 그거 다 가져가는 거예요. И человек, слушая слово, ничего не вспоминает, значит, сатана все забирает у него. 왜 그런지 아시죠? А знаете ли, почему так? 로마서 10장 17절에 분명히 말씀하고 있어요. От Римлянам 10:17 говорится об этом. 그리스도의 말씀을 들을 때만이 우리는 믿음이 생기는 거거든요. Итак, вера от слышания, 그 말씀이 내 안에 돌아서 믿어질 때 우리는 하나님 자녀가 되는 거예요. а слышание от Слова Божьего, когда мы слушаем, верим, мы становимся чадами 그때 우리의 Божьими. 운명이 바뀌는 거예요. Тогда наша судьба меняется. 그때 우리의 인생은 달라지는 거예요. И тогда наша жизнь становится другим. 그러니 사단이 가만히 있지 못하죠. И из-за этого сатана не может сидеть 여러분 просто. 내가 믿어지려고 해서 믿어지는 게 아닙니다. И если я стараюсь верить, не поверится. 여러분이 막 믿어봐야지. 그럼 믿어지던가요? Если вы будете стараться, нужно поверить, вы сможете. 믿음은요 그냥 하나님의 은혜로 믿어지는 것이지 내가 믿으려고 의지를 가져서 믿어지는 게 아니에요. Вера получается не когда я стараюсь, а по Божьей благодати. 이번에 어떤 자매를 제가 만났어요. Недавно я встретился с одной сестрой. 그 처음 이제 소개받아서 만난 자매예요. И это сестра, которой меня познакомили в первый 내가 그 раз. 자매한테 그랬어요. И я сказала этой девушке, 자매의 운명을 바꿀 수 있는 길이 있다 그랬어요. есть один способ изменить вашу судьбу. 근데 그 방법은 하나님을 만나야 한다. Но это способ встречи с Богом. 근데 하나님 만나려면 방법은 하나밖에 없다. Но если вы хотите встретиться с Богом, есть только один. 예수 그리스도가 믿어져야 된다. Нужно, чтобы вы поверили в Иисуса Христа. 예수님이 그랬다. 나를 믿는 자는 아버지를 만난 것이다. И Иисус сказал, тот, который верует в Меня, может встретиться с 근데 Богом 예수 моим. 그리스도가 믿어지면 당신의 운명은 바뀐다. Если ты поверишь в Иисуса Христа, ваша судьба 근데 여기에 изменится. 문제가 하나 있다. Но есть проблема. 믿고 싶어도 안 믿어지기 때문에 운명이 안 바뀔 거다 그랬어요. Судьба не изменится, если даже если вы будете стараться, если не поверится. 그게 문제다 내가 그랬어요. Я сказал, что это 이 проблема. 자매가 그런 거. 그럼 어떻게 해야 믿어지냐? И эта сестра говорит, тогда что она должна делать? 자꾸 이모가 와서 믿어야 된대요. 예수를 믿어야 된다 그러는데 안 믿어진다는 거 자기는. Говорит, что тетя всегда приходит и говорит, нужно верить в Иисуса Христа. Она говорит, она не может. 자기는 중학교 때부터 이모한테 그 얘기를 들었대요. 너 예수 믿어야 된다고. Говорит, со средней школы она слушала от тети, что она говорила всегда, нужно верить в 근데 Иисуса. 안 믿어진다는 거예요. Но она говорит, она не может поверить. 그러니까 이모가 그러더라고. 그때 내가 얘기했던 너 맨날 졸았잖아. 그러더라고. И поэтому тетя говорит, я даже когда тебе говорила, ты же всегда дремала. 안 믿어지는 거예요. Невозможно поверить. 그래서 방법이 하나 있다 그랬어요. Я сказала, поэтому есть один способ. 믿으려 하지 말고 믿어지는 그 시스템을 만들어라 그랬어요. Я сказала, не старайся поверить, а поставь такую систему, где можно поверить. 믿음은 하나님이 주는 거다. Потому что веру дает Бог. 근데 언제 주느냐? 로마서 10장 17절에 있는 말씀에 그리스도의 말씀을 들으면 어느 날 믿음이 생긴다 그랬다. И я сказала, когда слушаешь Слово Божие, только тогда в один день возможно получить веру. 매주 만나서 말씀을 들어보자. И я сказала, давай каждую неделю встречаться и слушать Слово. 하나님이 급하면 한 달 만에도 믿어지고 아니면 내일 당장이라도 믿어지겠지만 급하지 않으면 뭐 1년 걸릴 수도 있겠지. 그러나 믿어질 때까지 우리는 말씀을 들어보자 그랬어요. Я сказала, если Богу срочно, то за неделю, за месяц или пройдут годы, но я сказала, что если ты будешь слушать Слово, то тогда вера появится. 믿으려고 하는 것은 어렵지만 말씀을 듣는 것은 어렵지 않을 수 있다 그랬어요. Я сказала, что тяжело стараться поверить, но не тяжело просто слушать Слово. 믿어야지 하는 거는 내 의지지만 의지로는 안 되지만 말씀을 듣는 거는 의지만 가지고는 결단만 하면 되니까 한번 해보겠냐 그랬어요. И я спросила, поставишь ли ты такое заключение, что ты будешь постоянно слушать вместе со мной Слово? 하겠대요. Она сказала, да. 자, 그럼 목요일 날 만나자 그랬어요. Я сказала, давай каждый четверг тогда 그래서 встречаться. 목요일 말씀을 전하는 시간을 만들었습니다. И я поставил время, когда мы будем встречаться. 자매가 굉장히 행복해하더라고요. И эта сестра, она очень радостная была. 그러면서 이러더라고. 언젠가 저도 믿어지겠죠. 그래서 Она говорит, наверное, когда-то я тоже могу поверить. Я сказала, да. 말씀을 듣는 시간을 갖고 있다면 어느 날 믿어질 거니까 의심하지 말라 그랬어요. Я сказала, если ты будешь иметь время слушать Слово Божие, то придет такой день. 여러분, 그래서 믿음 이전에 말씀 듣는 시스템이 있어야 되거든요. И до веры нужно, чтобы была система, где можно слушать Слово. 이게 교회의 사명입니다. И это предназначение церкви. 교회는 매주마다 이 말씀을 전하거든요. И в церкви, потому что каждую неделю говорят об этом. 그래서 여러분이 예배를 드린다고 하는 것은요, 굉장한 축복입니다. И то, что вы находитесь во время богослужения, это большое 그래서 저는 안 благословение. 믿어줘도 교회는 나오라 그러는 거예요. Я говорю, даже если не веришь, выходи в церковь. 듣다 보면 어느 날 믿어지니까요. Когда будешь слушать в один день, можно поверить.
여러분 다행히도 믿고 나오면 좋은데 안 믿어도 나오시기 바랍니다. Конечно, хорошо, если с верой идти, но даже если вы не верите, я желаю, чтобы вы приходили 왜 в церковь. 하나님의 은혜가 어느 날 임할 수 있으니까요. Почему? Потому что в один день Божья благодать может снизойти. 제가 여기 계신 우리 권사님 한 분인데 제가 가장 인상적인 권사님이 계세요. И здесь находится старшая диакониса, которой я 그때 удивлена. 무슨 행사 때문에 교회를 딱 처음 나왔던 분이에요. И эта женщина вроде в начале, когда из-за какого-то праздника в церковь 아가씨 때 пришла. 이렇게 와서 이렇게 앉아 계셨어요. И она пришла тогда, когда еще молодая была. 그날 제가 이제 복음을 전하면서 속으로 이런 생각이 들어요. 오늘 믿어졌으면 참 좋겠다 이렇게 했어요. И я ей, давая Божье слово, сказала, хорошо было бы, если вы сегодня поверите. 근데 놀라운 사실은 그날 믿음이 생겼다는 거예요. Но, как ни удивительно, в этот день у нее появилась вера. 하나님이 급했던 거죠. Наверное, Богу было срочно. 그러니까 하나님이 그날 믿음이 딱 생겼다니까. И говорит, что Бог в тот день дал веру. 그래서 지금 이렇게 믿음 생활을 해서 권사님 되셨잖아요. И сейчас же она здесь старшая диакониса у 어떤 нас. 사람 10년을 얘기해도 못 알아듣는 사람도 있더라고요. Есть такой человек, который в течение 10 лет говоришь, не может поверить. 그분은 11년째 들었어야 되는데 그 1년을 못 들어가지고 지금 Она должна была тогда, получается, 11 лет слушать, но она даже год не слушала. 어느 날 하나님은 믿어지게 하는 겁니다. И в один день Бог сделал так, чтобы человек смог поверить. 그래서 교회의 가장 큰 사명은 뭐냐? 이 말씀을 계속 전달하는 거예요. И самая большая миссия церкви – это каждый раз давать Слово Божье. 그래서 교회의 최고의 사역이 뭐냐? 복음의 말씀을 듣게 하는 겁니다. И наилучшее служение церкви – это сделать так, чтобы люди могли слушать Божье 사실 Слово. 예배를 성공한단 말이 무슨 말입니까? По правде, что такое преуспевать в Слове? 말씀을 듣고 그 말씀을 생각할 수 있도록 하기만 해도 예배 성공입니다. И человек будет преуспевать в Слове, если он будет слушать Слово и размышлять над 왜 Словом. 예배 끝나고 포럼하는지 아십니까? Знаете ли вы, почему после окончания богослужения мы проводим 어떻게든지 форум? 우리 영혼 속에 말씀을 잡아넣으려고 하는 거예요. Это потому, чтобы в душе осталось Слово. 말씀 듣고 포럼 안 하면 말씀이 그냥 금방 사라지니까. А что если после слова мы не будем проводить форум, то ничего не останется в памяти? 그래서 예배를 성공하면 인생을 성공하게 됩니다. И поэтому, если вы будете преуспевать в слове, вы преуспеете в 반대로 жизни. 예배를 실패하면 인생이 실패하게 돼요. А если вы проиграете богослужение, то и жизнь можно так проиграть. 그래서 예배 시간이 내 운명을 바꾸는 최고의 찬스의 시간입니다. И то, что это наилучший шанс время богослужения изменить вашу судьбу. 그래서 우리가 예배를 통해서 은혜를 누린다는 것은 최고의 축복이에요. И наилучшее благословение – это то, что во время богослужения мы сможем наслаждаться. 또 반대로 사단은 그 시간을 가장 크게 역사합니다. Но с обратной стороны, сатана именно в это время действует. 사단이 저 예배당 문을 못 열고 들어올 것 같으면 아닙니다. 사단은 뭐 왔다 갔다 합니다. Вы думаете, сатана не может зайти внутрь церкви? Нет, он всегда здесь. 그래서 예배를 놓치지 않도록 하기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы не упускали богослужение. 그래서 예배 전에 먼저 내 영적 상태를 놓고 점검할 필요가 있어요. И поэтому во время до богослужения необходимо проверить мое духовное состояние. 하나님 오늘 또 내 말씀이 집중해서 들릴 수 있도록 축복하여 주옵소서. Господь, благослови меня, чтобы сегодня я мог сконцентрированно слушать Божье Слово. 말씀을 혼미케 하는 모든 흑암의 세력은 예수 이름을 꺾어 주옵소서. Именем Иисуса Христа сокрушаю все силы тьмы, которые мешают мне слушать Слово. 예배 전에 그 기도부터 해야 됩니다. И до богослужения нужно молиться так. 말씀이 들리는 것이 최고라니까요. Наилучшее это то, что человек может слушать Слово. 요한복음 1장 1절에요. 말씀이 곧 하나님이시다. От Иоанна 1:1 говорится, Слово есть Бог. 히브리서 4장 12절에 말씀은 살아있고 운동력 있다. И Евреям 1:11 говорится, что Слово оно действенное и 그래서 живо. 말씀이 믿어지고 말씀이 들려지면요. 하나님의 역사가 시작됩니다. И когда вы начинаете слушать Слово и верить, то Бог начинает действовать. 계시록 1장 3절에 그래서 하나님의 말씀을 읽는 자, 듣는 자, 그것을 지키는 자가 복이 있다 이렇게 얘기해요. И поэтому Откровение 1:3 говорится, слушающий, благословленный. 근데 사단은 끊임없이 유혹을 하거든요. Но сатана без конца начинает искушать. 근데 유혹의 도구는 시대마다 달랐어요. Но инструмент искушения в каждую эпоху были 참 разные. 신기하게요. 말씀이 안 들릴 때는 여러 가지 이유가 있어요. Есть много причин, почему человек не может услышать 사람 Слово. 때문에, 일 때문에, 상처 때문에, 환경 때문에, 사상 때문에, 습관 때문에 다양한 종류로 말씀이 안 들려요. И из-за очень разных причин, из-за человека, из-за еще чего-то, из-за очень многих инструментов. 오늘 이 모든 장애물을 뛰어넘고 말씀이 들려지길 주의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа желаю, чтобы вы сегодня могли все это превзойти. 자, 오늘 본문에 보면요. 가장 슬픈 사람이 하나 나오는데 그게 가룟 유다입니다. И сегодня в кафедральном местописании самый жалкий человек – это Иуда Искариот. 예수님을 3년을 쫓아다니고 나서도 인생이
실패했으니까 이 얼마나 슬픈 사람입니까? И насколько же жалко его, то, что в течение 3 лет он следовал за Иисусом, но в конце концов потерпел крах. 근데 이 사람이 이렇게 실패하는 데는 이유가 있었어요. Но была причина, почему он так проиграл. 사람이 성공하는 데도 이유가 있지만 실패하는 데도 이유가 있는 거거든요. Есть и причина, почему добился успеха, но также есть причина, почему человек разрушился. 마태복음 26장 6절로 13절 또는 그 16절까지 읽어보면 그 가룟 유다라는 사람을 잘 알 수 있는 장면이 И от 나옵니다. Матфея 26 главы 6 по 13 стих мы можем хорошо узнать об этом человеке. 그게 이제 마가복음에도 기록되어 있고 요한복음에도 기록되어 있어요. И про него написано также от Марка и также от Яна. 이게 가룟 유다라는 사람의 인생에 있어 굉장히 중요한 사건이 이 사건입니다. И это самое большое событие в жизни Иуда Искариота. 이 사건 뭐냐면 어느 날 예수님께서 마리아 집에 갔을 때 마리아가 옥합을 깨가지고 예수님 머리에 부은 사건이에요. И это событие, когда Иисус пошел в дом женщины, и она преподнесла ему очень дорогое масло. 그때 그거 마리아가 그 주님의 죽으심을 기념하기 위해서 그 옥합을 깨서 했는데 그때 가룟 유다가 그걸 보고 분노하면서 얘기합니다. И когда Мария преподнесла Иисусу очень дорогое масло в знак того, что он скоро умрет, Иуда 아니, Искариот начал 저걸 недовольствовать. 팔아서 가난한 사람을 도와줘야지 왜 저렇게 저걸 낭비하냐 그러면서 막 화를 냈어요. И он начал злиться, почему же она преподнесла такое масло, если можно было продать ее и помочь бедным. 가룟 유다는요 자신이 확신을 가지고 얘기한 거예요. 그 잘못된 거라고. И Иуда Искариот, он был уверен и говорил, что она неправильно делает. 그때 예수님께서 가룟 유다 편을 들어줬어야 되는데 마리아 편을 들었어요. Тогда бы Иисус должен был стать на сторону Иуды, но на самом деле он стоял на стороне Марии. 야, 어려운 사람 나중에 또 만날 수 있지만 이 여자가 하는 것은 이건 정말 중요한 사건을 지금 놓고 하는 거니까 이게 더 귀하다. 이렇게 하면서 이 마리아 편을 들으니까 이 가룟 유다가 여기서 화가 나버렸어요. И он говорит, что люди, которые нуждаются, мы можем в любое время помочь, а она сделала важное дело, и он 그 начал 사건 злиться. 끝나자마자 가룟 유다가 뭐라고 하냐? 예수를 내가 팔아버려야 되겠다고 결단을 했다는 거예요. И после этого события Иуда Искариот принял решение, что я продам Иисуса. 그리고 은 30을 받고 예수를 팔 생각을 했다. 그래서 돈 받고 그냥 팔 계산을 그때 합니다. И он уже тогда все в голове прочитал, что за 30 серебряников он продаст Иисуса. 은 30은요. 그때 당시 노예 한 사람의 매매가였어요. И 30 серебряников это была одна зарплата в день раба. 노예를 팔을 때 은 30을 주면 노예 하나를 팔을 수 있는 거였어요. Можно было бы раба продать за 30 가룟 серебряников. 유다는 예수님을 노예로 취급한 겁니다. Иуда Искариот, получается, принял Иисуса как за 예, раба. 그러니까 하찮은 인간, 이제 별 볼 일 없는 인간이구나 이렇게 결론을 낸 게 가룟 유다가 그때 그 사건이었어요. Иуда Искариот после этого события сделал такое заключение, что нужно продать его. 왜 가룟 유다는 그렇게 분개했으며 왜 예수를 배신하려고 결단을 했을까 하는 거예요. Почему же Иуда Искариот так разозлился и принял решение продать Иисуса? 가룟 유다에게는 변하지 않는 게 하나 있었어요. Было одно то, что не менялось в нем. 종교적인 세계예요. Это религиозный мир. 인간이 옳은 일을 해야 된다고 하는 그 생각이 변함이 없어요. У него не менялось то, что человек должен делать хорошие дела. 아니 예수님을 기념하는 거 그거 그 중요하지 않아. 그걸 갖다가 어려운 사람 돕는 게 더 중요해. 이 종교적인 개념이 각인이 안 바뀐 거예요. И в нем не изменились религиозные мысли, то, что нужно помогать нуждающим людям, а 여러분, Иисусу не нужно помогать. 인간의 행위가 아무리 그럴듯해도 복음보다 못한 겁니다. Даже если человек что-то делает, говорит, но нету ничего лучше, чем 사람이 Евангелие. 아무리 모자라고 부족해도요. 복음을 아는 사람이 가장 귀한 거예요. Насколько бы человек не был бы немощен, недостаточно, но если он знает Евангелие, это все. 예수님이 십자가에 죽을 때 오른쪽 강도는 평생 나쁜 짓을 했지만 마지막 예수를 믿는 순간 그는 천국에 갔어요. И когда Иисус был распят на кресте рядом, который был распят на кресте человек, он, уверив в Иисуса, пошел в рай. 그 사람이 받은 축복이 거기서 잘 살고 훌륭하게 살고 사람들을 재판하는 그 모든 사람을 다 합친 것보다 그 사람이 더 지혜로운 거예요. И он был лучше всех тех людей, которые судили Иисуса. 이런 영적인 세계를 가룟 유다는 보는 눈이 없었어요. И у Иуды Искариота не было зрения, глаз, которым можно было 예수님을 увидеть духовный 쫓아다니면서 мир. 끊임없이 종교적인 관점을 가지고 본 거예요. Он следовал только за Иисусом именно глазами религии. 겉보기에는 훌륭해 보이죠. Вроде бы снаружи очень обученный. 그러나 예수님 뭐래요? 네 속에는 도둑이 가득하다 이렇게 얘기했어요. Но Иисус говорит, что внутри тебя находится вор. 인간은 그 문제를 가지고 절대 영적 문제 해결 못합니다. И человек, имея такую проблему, никогда не сможет разрешить духовные 우리가 проблемы. 잘못하면요 신앙생활 하면서도 굉장히 종교적일 수가 있어요. И когда мы ведем верующую жизнь, мы можем быть религиозными. 그게 가룟 유다 같은 착각을 하게 되는 거예요. И получается, мы будем заблуждаться, как Иуда Искариот. 우리가 일부러 나쁜 짓을 하란 말이 아니라 그것은
인간의 근본 문제를 해결할 힘이 하나도 Не 없다라는 거예요. говорится, что нужно делать тогда плохие дела. Говорится, что у человека нет силы разрешить основную 제가 проблему. 서두에서 얘기했잖아요. 우리가 사람들에게 잘하고 양보하고 희생하고 그거 오래 못하는 겁니다. Я уже ранее говорил, что то, что мы помогаем людям, которые нуждаются, мы долго не сможем им 그게 помогать. 나쁜 건 아니지만 그게 큰 힘이 없어요. Это и неплохое, но у этого нет силы. 은혜를 누리는 게 훨씬 강한 거고 훨씬 훌륭한 겁니다. Самое сильное – это наслаждаться благодатью. 가룟 유다는 이걸 이해 못했어요. А Иуда Искариот не смог это понять. 이거를 깨닫지를 못했어요. 이게 무슨 말인지를. И он даже не смог понять, что это значит. 그리고 나서 예수님을 팔지요. И после этого он продал Иисуса. 그 예수님이 결국은 그것 때문에 이제 십자가에 매달려 죽게 된 겁니다. И после этого Иисус был распят на кресте и умер. 그때 27장 3절에 보니까요. 예수를 판 유다가 그의 정죄됨을 보고 스스로 뉘우쳐 그 은 30을 대제사장들과 장로들에게 도로 갖다 주었다 이렇게 나와요. И в 3 стихе говорится, тогда предавший его, увидев, что он осужден, и раскаявшись, начал жалеть. 가룟 유다는요. 회개를 한 게 아니라 후회를 했어요. Иуда Искариот, он не покаялся, он начал жалеть. 회개와 후회는 다릅니다. А покаяние и сожаление немножко другое. 회개는 메타노에노라는 말로 쓰는데 후회는 멜레데이스라고 씁니다. И 다른 뜻이에요. И покаяние, и то, что и другое, это немножко другое значение. 회개는 하나님 앞에서 하는 거고 후회는 사람 앞에서 하는 겁니다. Покаяние мы делаем перед Богом, а сожаление перед человеком. 회개는 나의 길을 돌이키는 것이고 후회는 나의 행위에 대한 반성입니다. Покаяние – это поменять свою дорогу в другую сторону, а сожаление – это говорится, что жалеть о том, что я соделал. 두 단어가 비슷한 것 같은데 완전히 그 내용은 들어가 보면 달라요. Вроде бы одинаковые слова, но если войти глубже, другое значение. 가룟 유다는 회개를 한 게 아니라 후회를 했어요. А Иуда Искариот, он не покаялся, он начал 아, сожалеть. 내가 잘못된 행동을 했구나 이렇게 본 거예요. Он увидел то, что я неправильно поступил. 그래서 그 행동을 자기가 반성을 한다고 한 것이 바로 자살을 선택한 거예요. И то, что сожалеть и покаяться, он выбрал путь, он закончил 은 жизнь 30 самоубийством. 돌려주고 자살하면 해결될 거라고 생각한 거예요. Он думал, что если вернуть 30 серебра и убить себя, то все можно разрешить. 굉장히 괴로워하고 반성한 건 맞아요. Правильно то, что он очень страдал и начал сожалеть. 그러나 영적인 세계의 변화가 일어난 건 아닙니다. Но не было изменений в духовном мире. 어떤 면에서는요. 베드로가 예수님을 배신하고 저주하고 한 거나 가룟 유다가 예수님 판 거나 죄로 말하면 비슷한 겁니다. В какой-то степени то, что Петр отрекся от Иисуса, и что Иисуса, что Иуда продал его, одинаково вроде 근데 бы. 베드로는 후회를 한 게 아니라 회개를 한 거예요. Но Петр, он не сожалел, он начал каяться, 아, 내가 큰 죄를 졌구나. что я согрешил, 내가 영적인 문제에 걸려들었었구나. и я был захвачен духовными проблемами. 그래서 하나님의 은혜가 난 필요하구나. 이게 베드로였어요. И Петр был тем человеком, который сказал, что мне необходима Божья благодать. 근데 가룟 유다는 어떻게 했죠? А Иуда Искариот, что он 아, сделал? 내가 행동으로 이거를 반성해야 되겠고 행동으로 이걸 내가 대가를 지불해야 되겠구나. 이렇게 간 거예요. Он подумал, что нужно заплатить своими действиями и заплатить за это. 베드로는 하나님을 찾았고 가룟 유다는 자신의 행위를 그것을 선택한 겁니다. И Петр, он выбрал Бога, искал Бога, а Иуда Искариот, он выбрал свои поступки. 가룟 유다 같은 사람이 목숨을 10,000번을 희생해도요. 이 죄는 해결이 안 되는 거예요. Если такой человек, как Иуда Искариот, будет 100 раз себя жертвовать, ничего не изменится. 결과적으로 가룟 유다가 이해 못한 게 뭐냐? 원죄를 이해 못한 В 거예요. конце концов, Иуда Искариот не понял, что такое первобытный грех. 왜 나는 예수님께 저렇게 분노했을까? 그 근본 원인이 뭘까? 원죄, 근원을 보는 눈이 없었던 У 거예요. него не было глаз, чтобы увидеть основную проблему. 가룟 유다는 인간의 문제에 대해서 근본적으로 하나님과 분리된 문제가 가장 심각한 문제라고 보질 않았어요. Иуда Искариот не увидел, что самая большая проблема человека – это то, что человек отошел от Бога. 가룟 유다는 인간의 행위의 문제를 본 거예요. Иуда Искариот видел только проблемы человека, которые он совершает. 그래서 가룟 유다는 끊임없이 올바른 행동, 좋은 일, 좋은 행위와 선행 이걸 자꾸 강조한 사람이 가룟 유다예요. И Иуда Искариот каждый раз говорил о том, что нужно делать добрые дела и хорошие поступки. 불신자들의 눈으로 보면요, 가룟 유다가 베드로보다 훨씬 괜찮은 사람입니다. И очень много людей, которые такие. 베드로 보고 그럴 거야. 아, 참 배알도 없지. 그렇게 배신할 때 언제고 또 주님 사랑합니다 그러냐. 가룟 유다 얼마나 화끈하냐. 딱 목 탁 끊고. 딱 의리가 있고 말이야. 사람이 저렇게 살아야지.
더 가룟 유다가 더 훌륭해 보일지도 몰라요. Я не знаю, может быть, в глазах неверующих людей Иуда Искариот будет казаться лучше, то, что он покаялся, жертву принес себе, нежели Петр, предавший Иисуса, сказал, что 어려운 любит его. 사람 걱정은 가룟 유다가 더 많이 했으니까요. И потому что очень много людей были на стороне Иуда Искариота. 아마 오늘날 가룟 유다 같은 사람 있으면 시민들이 가지고 꽃도 놓고 막 그랬을 겁니다. Наверное, если по сей день было бы так, наверное, много народов бы пошли бы. 영적인 세계를 모르는 행동이에요. И это дело, которое делает человек, который не знает духовный мир. 자, 왜 이렇게 됐을까? И почему же так получилось? 정확한 복음을 들어갈 수 없는 그에게 오래된 문제가 있었던 거예요. Потому что была древняя проблема, почему он не смог услышать 예수님도 Евангелие. 여러 차례 가룟 유다에게 경고를 했습니다. И Иисус очень несколько раз предупреждал и 너희들 가운데 나를 팔 자가 있을 것이다. он говорил ученикам, что среди вас есть тот, который продаст меня. 근데 그때요, 이 가룟 유다가 뭐라 한 줄 알아요? 예수님께 랍비여 그렇게 И 얘기합니다. тогда Иуда говорит Иисусу: «Рабби». 우리 중에 누가 그런 일을 하겠습니까? 이렇게 아주 이- 천연덕스럽게 물어요. И он спросил, как ни в чем не было: «Кто же из нас продаст тебя?» 근데 성경을 자세히 보면요, 가룟 유다는 예수님을 한 번도 주님이라고 고백한 적이 없어요. Но если посмотреть в Библии, Иуда Искариот ни разу не исповедовался как 언제나 Господь. 선생님이에요. Каждый раз был учитель. 그러니까 가룟 유다가 예수님을 따를 때 늘 선생님으로 생각하고 뭔가 배우려고 따른 것이지 구원을 받으려고 따른 게 아니에요. Иуда Искариот следовал за Иисусом, чтобы получить какие-то знания от него, и назвал его учителем, а не потому, что чтобы получить 우리가 спасение. 신앙생활을 할 때 자꾸 뭔가 배우려고 다니면 안 됩니다. И когда мы видим верующую жизнь, нельзя, чтобы мы старались что-то учить. 은혜를 입어야 됩니다. Нужно получить благодать. 가룟 유다는 그리스도의 은혜가 필요한 것이지 뭐 많이 배우는 게 중요한 게 아니거든요. Иуда Искариоту было необходима Божья благодать, а не какие-то знания. 여러분, 우리가 의롭게 되는 것은 행위를 통해서는 절대 안 됩니다. То, что мы становимся в познании добрых дел, это не нашими 가룟 поступками. 유다는 자살을 통해서 자기가 잘못이 상쇄될 줄 알고 생각한 거예요. Иуда Искариот думал, то, что если он убьет себя, то он сможет искупиться. 갈라디아 2장 8절에 이런 말씀이 있어요. А Галатам 2:8 говорится так. 사람이 의롭게 되는 것은 율법의 행위로 되는 것이 아니다. И говорится, что ибо человек не становится через религию закона праведным. 율법의 행위로서는 의롭다함을 얻을 육체는 하나도 없다. И нету ни одной плоти, что через какие-то поступки может быть получить. 우리가 의롭게 되는 길은 딱 하나밖에 없습니다. Есть один путь, когда мы становимся праведными. 하나님의 은혜를 입을 때입니다. Когда мы получаем Божью благодать. 이사야서 1장 18절에 이런 말씀이 있어요. А от Исаия говорится так. 여호와께서 말씀하시되 오라 우리가 서로 변론하자. 너희가 죄를 주홍같이 지을지라도 눈과 같이 헤어질 것이요 진홍같이 붉을지라도 양털같이 희게 될 것이다. И от Исаия 1:18 говорится: «Тогда придите и рассудим, говорит Господь». 하나님의 은혜가 임해야 우리가 붉은 죄가 양털같이 희지는 거예요. И если мы получаем, на нас снисходит Божья благодать, все начинает исчезать. 그래서 성경은 요한복음 13장 2절에 뭐라고 얘기하냐면 마귀가 가룟 유다의 마음과 생각을 장악했다 이렇게 나와요. И поэтому от Иоанна 13:2 говорится, что дьявол захватил душу Иуда Искариота. 이게 무슨 말입니까? И о чем это говорится? 마귀가 가룟 유다의 마음을 장악했다, 생각을 장악했단 말이 뭐예요? А что такое, что дьявол захватил его? 가룟 유다의 오래된 생각이 한 번도 바뀐 적이 없다는 거예요. Говорится, что древние мысли Иуда Искариота ни разу не поменялись. 사단이 준 메시지로 꽉 차 있었다는 거예요. Потому что в нем были заполнены те слова, которые давал сатана. 어쩌면 한 번도 나는 하나님을 떠난 죄인이었구나 이런 고백이 되었어야 되는 그걸 한 번도 안 했다는 И 거예요. он должен хотя бы один раз исповедать, что я грешник, который отошел от Бога, но он ни разу не сказал об этом. 요한복음 8장 44절에 이렇게 돼 있잖아요. От Иоанна 8:44 говорится же так. 모든 인간은 마귀에 사로잡혀서 마귀의 자녀로 살다 간다는 거예요. И все люди захвачены сатаной и живут чадами дьявола. 그 이유가 있습니다. Есть причина этого. 우리에게 이미 오래전 각인됐던 각인뿔이 체질이 된 것이 안 바뀌었기 때문에 그래요. Потому что в нас не изменилось то, что было у нас запечатлено, то, что укоренилось, и то, что у нас сущность такая стала. 우리가 신앙생활하면서요 가장 점검할 부분이 나에게 각인된 게 뭐지? 이것부터 빨리 발견해야 И 돼요. когда мы ведем верующую жизнь, нам необходимо проверить и выявить, что же во мне укоренилось. 종교라고 하는 것이 우리 안에는 이미 처음부터 각인돼 있습니다. Религия с самого начала в нас. 인간의 행위와 노력을 기준으로 삼는 게 종교거든요. Потому что религия это смотрит на поступки. 그래서 종교라고 하는 것은 인간이 노력이 모든 것의 기준입니다. И религия говорится, что центр всего критерия это старание человека. 그 종교는요 영적인 사실에 대해서는 관심이 없어요, 사실은. И у религии по правде нет интереса к духовному. 여러분
교회를 다녀도요 종교인들이 있어요. 영적인데 관심 별로 없습니다. Есть очень много религиозных людей, просто которые ходят в церковь. 거의 교회 다니면서 하는 얘기가 늘 사람들의 행동, 말하는 것, 그 양심, 뭐 행위 그것만 얘기를 하는 거야 계속. И ходя в церковь, такие люди всегда осуждают человека, смотря на его поступки. 그렇게 얘기하면 바리새인들이 훨씬 훌륭하죠. А если так, то получается фарисеи лучше. 바리새인들은 행동이 얼마나 멋졌는데요. Насколько же фарисеи вели себя хорошо? 자, 그래서 우리가 내 안에 나도 모르게 각인된 것이 종교라고 하는 것을 빨리 찾아내야 돼요. И поэтому нам необходимо выявить ту религию, которая в нас запечатлено. 복음이 각인돼야 됩니다. И нужно, чтобы в нас запечатлелось 복음 뭐야? Евангелие. 하나님의 은혜로 난 살 수밖에 없다라는 게 각인돼야 돼요. И нужно, чтобы в нас укоренилось то, что без Евангелия я не смогу жить. 로마서 3장에 분명히 말씀하고 있잖아요. И от Римлянам в 3 главе очень хорошо говорится. 로마서 3장에 인간은 모두 다 악하고 오직 하나님만 선하다는 거예요. Говорится, что все люди согрешили, а только Бог праведен. 그래서 사람은 다 거짓되고 오직 하나님만 참되시다. 이것을 발견해야 됩니다. И нужно выявить то, что только Бог совершенный. 그래서 우리가 하는 행위 어떤 것도 자랑할 게 없어요. И поэтому у нас нету чем погордиться. 우리의 행위가요. 그때 잠깐 옳은 일을 할 수는 있으나 그게 지속될 수도 없고 그게 영원하지도 않습니다. И наши поступки, они могут быть временными и не имеют продолжительности, и это не вечное. 하나님의 은혜를 누려야 할 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что вы будете наслаждаться Божьей 그게요. благодатью. 이 불신자들이 볼 때는 야, 그 교인들은 또 양심도 없어 그런다고요. И в глазах неверующего будет такое, что как будто у верующих нету стыда. 아니 뭐 나쁜 짓을 다 해놓고 난 하나님의 은혜가 필요합니다. 이런다면 너무 양심 없어처럼 보이잖아요. И если вы будете говорить, что мне нужна Божья благодать, и вы будете совершать плохие поступки, вроде бы нету стыда. 그거를 악용하면 그 사람은 영적인 걸 모르는 것이고 진짜로 알면요. 나는 아무리 선하게 살려고 싶어도 인간은 그렇게 선하게 살 수 없는 겁니다. И насколько бы человек не старался жить праведно без греха, он не сможет жить так. 로마서 7장 15절에 바울이 이렇게 고백해요. И от Римлянам в 7 главе Павел исповедовался так. 내가 행하는 것을 내가 알지 못하노니 곧 내가 원하는 것은 행하지 아니하고 도리어 미워하는 그것을 나는 행하고 있도다. Он говорит, что всем находящимся. 19절에 이렇게 얘기합니다. И в 19 стихе говорит так. 내가 원하는 바 선은 행하지 아니하고 도리어 원하지 아니하는 악을 나는 행하고 있구나. Говорит, что если я не знаю, то делаю плохое. 이게 솔직한 고백입니다. И это его исповедь честная. 여러분 자신에게 솔직해야 돼요. И вы должны быть честными с самим собой. 사람의 가장 큰 나쁜 습관이 뭐냐면 솔직하지 않은 거예요. Самая плохая привычка человека – это то, что он нечестен. 자기가 자기를 알잖아요. 자기는 참 악하다는 걸. Человек сам знает, что он несовершенен. 그러면서 착한 척하는 거 이건 진짜 대책 없어요. Но делать вид, что он такой добрый, нету замены этому 하나님 человеку. 앞에 솔직히 인정해야 돼요. Нужно перед Богом признать честно, 나는 행할 능력이 없다. что у меня нету никакой силы совершать хорошие дела. 선을 생각은 하지만 그걸 할 의지도 없다. Даже если я хочу делать добрые дела, я не могу. 그래서 하나님의 은혜가 나는 필요하다. И поэтому я нуждаюсь в Божьей благодати. 이게 내가 하나님 앞에 나가는 가장 중요한 비밀입니다. И это самая важная тайна, когда мы идем к Богу. 이게 복음 각인이에요. И это запечатленное Евангелие. 복음 각인이 내가 막 선하게 의롭게 착하게 산다가 아닙니다. 나는 연약하고 난 할 수 없어. 하나님의 은혜가 없이는 안 된다고 하는 고백을 하는 게 복음 각인이에요. Запечатление Евангелия – это то, что когда человек исповедует, что без Божьей благодати я ничего не могу. 교만이란 말이 뭔지 아시죠? Знаете вы, что такое возгордение? 자기 스스로가 의롭다고 스스로 자꾸 자기를 인정하는 게 교만인 거예요. И гордость – это когда человек начинает думать сам себя, что он лучше всех. 하나님은 그러잖아요. 교만한 자를 주는 버리신다고요. И Господь говорит, что Он таких бросает. 교만하면은 하나님도 외면한다니까요. И если человек будет так возгордаться, то Бог просит. 여호와의 낯은 교만한 자를 뒤로 하시고 나를 죄인이라 여기는 자를 바라본다 이렇게 나가잖아요. И Господь говорит, что человек удаляет от себя гордых людей. 하나님 앞에서요 나의 연약함을 솔직히 고백하는 게 최고의 은혜요 축복인 줄 И я 믿습니다. верю, что наилучшее благословение благодать – это признать все свои немощи перед Богом. 그래서 로마서 1장 17절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Римлянам 1 главе говорится так. 복음에는 하나님의 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 이렇게. От Римлянам 1:17 говорится так. 하나님의 의는요 하나님의 의가 나에게 나타나야 되는 거예요. Говорит, что в нем открывается правда Божья, во мне нужно, чтобы 내가 открылась. 의로워지는 것은 하나님의 의가 내게 임하기 때문에 내가 의로운 것이지 내 행위가 의로워서 의로운 게 아니에요. И открывается правда Божья не потому, что по моим поступкам, а потому что Божья благодать снизошла.
빌립보서 3장 9절에 이렇게 말씀하고 있습니다. И также от Филиппийцам 3:9 говорится так. 내가 가진 의는 율법에서 난 것이 아니다. 오직 그리스도를 믿음으로 말미암아 곧 믿음으로 하나님께서부터 난 의다. 이렇게. И найтись в нем не со своей праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру во Христа. 가룟 유다가 이 의를 이해를 못한 거예요. И Иуда Искариот, он не смог понять эту праведность. 하나님, 그러니까 가룟 유다가 자기가 의롭게 되는 것은 자기 행위로서 의로되는 게 아니고 예수 그리스도 안에서 주시는 하나님의 은혜로 주시는 의가 돼야 되는 거거든요. И нужно было, чтобы у Иуда Искариота была праведность, чтобы он думал не по его поступкам, а по уже благодати получил. 그래서 로마서 5장 8절에 이런 말씀이 И 있습니다. поэтому от Римлянам 5:8 우리가 говорится 아직 так. 죄인 되었을 때에 Когда мы еще были грешниками, 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. говорится, что Господь умер за нас, когда мы были еще грешниками, и доказал нам свою любовь. 우리는 하나님의 은혜로 의로워질 수밖에 하나님의 은혜로만 의로워지는 줄로 믿습니다. Я верю, что мы становимся праведными только по Божьей благодати. 그래서 우리가 부족하고 실수할 수 있어요. И то, что мы немощны и допускаем ошибки, это нормально. 저는 가룟 유다가 행위적으로 보면 그렇게 어마어마한 죄라고 생각지 않습니다. Я не думаю, что Иуда Искариот сделал очень плохое 뭐 дело. 은사 30에 팔 수 있죠. Человек может продать за деньги кого-то. 돈이 궁하면 그럴 수도 있겠지. Если человеку нужны деньги. 베드로는 예수님을 저주까지 가면서 배신했는데요. А Петр же даже проклял Иисуса. 그 행위가 문제가 아니라니까요. Говорится, что не проблема в поступках. 그걸 바라보는 영적인 관점이 완전 달랐다는 거예요. Говорится, что духовные глаза были другие. 우리가 나의 잘못을 놓고 너무 그 잘못한 거에 대한 죄책감을 느끼고 이걸 내가 어떻게 행동으로 바꿔야 그게 더 큰 문제입니다. И то, что мы начинаем сожалеть о своих поступках, которые мы сделали плохие дела, это хуже проблемы. 하나님의 은혜 앞에 나가면 될 줄로 믿습니다. Я верю, что можно пойти к Господу. 그것이 하나님이 우리에게 주시는 은혜 중의 은혜예요. И это благодать из благодати, которую Бог нам дает. 그러면 내 안에 계신 하나님이 빌립보서에 있는 말씀 그대로 내 안에 계신 그분이 나를 이루어 가시느냐. А как филиппийцам говорится, Господь, который во мне ведет меня. 우리가 우리의 행위를 내가 노력해서 좋아지는 게 아닙니다. И я становлюсь праведным не потому, что я делаю хорошие дела. 빌립보서 1장 6절에 너희 안에 착한 일을 시작하신 이가 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄을 우리는 확신하노라. И от филиппийцам 1:6 говорится, будучи уверен в том, что начавший в нас доброе дело будет совершать его даже до дня Иисуса Христа. 빌립보서 2장 13절에 이런 말씀이 있어요. И также от филиппийцам во 2 главе говорится, 너희 안에서 행하시는 이는 하나님이시니 자기 기쁘신 뜻을 위하여 너희에게 소원을 두고 행하게 하시느니라. в 13 стиху, потому что Бог производит в вас и хотение и действия по своему благоволению. 우리 안에 착한 일을 시작하시는 이가 지금 우리를 이루어 가시는 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что Господь внутри нас ведет. 여러분 아무것도 걱정하지 마세요. И не переживайте ни о чем. 조금도 뭐 실수에 대해서 괴로워하지 마세요. И даже из-за каких-то ваших ошибок не... 내 안에 착한 일을 이루시는 이분이 나를 이루어 가신 줄로 믿습니다. Я верю в то, что Господь, который внутри нас, Он ведет нас. 자, 말씀을 맺습니다. И я дам заключение. 교회의 가장 중요한 사명이 뭐겠어요? И самое важное предназначение церкви какая? 이 복음의 진리를 지키는 겁니다. И это почитать истину этой церкви. 의외로요, 이 복음이 자꾸 세상의 기준 때문에 흔들려요. И как ни странно, Евангелие из-за мирских критерий начинает колебаться. 다른 복음은 없습니다. И нету другого Евангелия. 어떤 다른 것으로는 구원의 길이 없어요. И нету другого пути, где можно было получить спасение. 베드로가 사도행전 4장 12절에 이렇게 말씀했어요. И Петр Деяния 4 главе сказал, 다른 이에서는 구원 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. что нету другого пути, где нам надлежало бы получить спасение. 완전한 복음, 순수한 복음, 원색적인 복음을 누리기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь положил, чтобы вы наслаждались настоящим точным Евангелием. 복음은 하나님의 전적인 은혜요 축복입니다. Потому что Евангелие – это благодать Бога и благословение. 그걸 누리기를 주의 이름으로 축원합니다. И меня Господь положил, чтобы вы наслаждались. 두 번째는 이 복음이 증거되기를 원해요. И во-вторых, Бог желает, чтобы это Евангелие могло распространяться. 사람들은 착하게 살려고 하고 선하게 살려고 합니다. Многие люди стараются жить очень усердно и стараются жить добрыми делами. 그건 나쁜 건 아니고 훌륭하고 좋은 거예요. Это неплохое, это наоборот хорошее. 그러나 그의 노력은 그 결과를 얻지 못해요. Но старание человека, заключение не будет таким, как он ожидает. 그래서
열심히 살면서 시달리는 사람이 너무 많아요. И поэтому очень много людей, которые живут усердно, но колебаются. 뭔가 인생을 새롭게 살고 싶은 사람은 많으나 안 되는 사람이 너무 많다니까요. Очень много людей, которые хотят начать новую жизнь, но не получается. 그들을 도와야 됩니다. И нужно помочь этим 어떻게 людям. 돕겠습니까? Как? 정확한 복음을 전달하는 것이 최고입니다. Наилучше это говорить о точном Евангелии. 그래서 사도행전 5장 42절에 초대교회는 이런 일만 했어요. И поэтому от Деяния 5:42 верующие ранней церкви сказали так. 그들은 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하였느니라. И всякий день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. 세 번째는 현장의 영적 문제를 치유해 줘야 됩니다. И в-третьих, нужно исцелить духовные проблемы на местах действиях. 세상의 문제는 정치 경제 문제가 아니라니까요. И мирские проблемы — это не просто проблемы политики. 근원으로 들어가 보면요, 세상신 마귀가 다 붙잡고 있는 거예요. И если войти поглубже, то дух этого мира ослепил умы и захватил 에베소서 этот 6장 мир. 12절 우리의 싸움은 혈과 육과 싸우는 게 아니라 그랬어요. И от Ефесянам говорится, мы не боремся плотью, 영적 전쟁이에요. мы ведем духовную войну. 그래서 현장에 정확한 복음을 증거하였으므로 치유해 주셔야 됩니다. И нужно говорить о точном Евангелии на местах действий, и только так возможно 네 исцеление. 번째는 이것을 지속할 교회 시스템을 세워야 돼요. И в-четвертых, необходимо поставить систему, которая будет продолжать. 저는 우리 교회가 앞으로 이와 같은 현장에서 이 답을 주는 시스템을 곳곳에 세울 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы с нашей церковью мы могли на каждых местах действий поставить такую систему. 여러분 한 사람 한 사람이 바로 시스템이에요. И вы один человек, каждый человек — это 여러분은 система. 확신을 하셔야 됩니다. Вы должны быть уверенными. 내가 영적인 파수꾼이고 영적인 의사고 영적인 대사를 할 수 있는 사람들이다. И я человек, духовный посол, духовный страж и духовный воин. 사람들이 여러분에게 이렇게 말할 겁니다. 아, 너는 이렇게 품성도 안 좋고 성격도 그런데 무슨 네가 우리를 치유한단 말이냐? 그건 사람들이 몰라서 하는 소리예요. И люди говорят, как же ты будешь исцелять таких людей? Это потому, что люди не знают. 정확한 답을 주면 결과가 나옵니다. Если вы дадите точный ответ, то будет заключение. 이 사명을 감당하는 여러분 되길 주의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа желаю, чтобы вы смогли нести на себе эту миссию. 기도하겠습니다. 하나님 Помолимся. 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 우리에게 주신 놀라운 이 영적 사명을 제대로 깨닫고 현장을 살리는 전도자가 되게 И 하옵소서. дай нам сегодня стать духовными благовестниками, которые будут это понимать. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.